Swlainai, swlainai, ADC hapang swlainai, swlainai. ADC hapang swlainai, swlainai. ADC hapang swlainai. BJP o vote rwdi, manthai chwngle manna khe, Modi ji no vote rwdi, bebak chwngle manna khe. Swlainai, swlainai, ADC hapang swlainai, swlainai. ADC hapang swlainai, swlainai. Hambai, jotono khulumbai kha. Tei chini o parani okra chakra tongnai rokno jotono nang puila khulumwi kwrwinai. Kok thaisa thainwi kisa kok sanai. Hwnkhe kwbang kok saya, chwng khe samung khai phunuknai borok. Takni AI ni jugni borok bwla chwngle. Kok rok bisi saui ma phiya, kok saui no yang edik sedik bo saya. Jeta mano abono no sao, jeta khlai mano abono no sanai. Hwnkhe chwng chini BJP party ni hoite khe ano candidate hinwi chongwi rohorjak kha, chini BJP ni karjokorta wngwi, chini 11 Mohor ni Pur Telamura constituency ni wngwi ano chongjak kha, je nwng boroni khorang wngwi bachaui di, boroni bang samung khaiwi di, boroni tamo sujug subida tong, bomo bomono khaikhe tamo wngnai, aroni sikla sikli rokno bahai khe nwng borokno utsa khai tisanai. Tini chwng Mann Ki Baat o khna khna je chini Pradhan Mantri Shri Narendra Modi ji bo young generation no belai no focus khai tongo. Atmanirbhar wngnani bagwi sudu sorkar chakri, sorkar chakri tongo wngya, chakri rwnai borok bo achaina nangnai. Para amchaio factory rok khulok kha ba bibhinno bebsa banijyo khlainani bagwi easy process khlaina nangnai. Hwnkhe se sikla sikli rok teibo sujug subida manwi boi agogwi phainai hinwi chini Mann Ki Baat o chwng khna kha. Tei kwbangma sasthoroni kok sakha, tei chini Bangmunni kokno sakha. Bangmunno Jompui Hill, Damsorani amo khe Damsora digi bo Jompui Hill o, aro khe chini Mizo jati rok bango aro khe aro tongo. Hwnkhe a jagani no sara Bharat borso no se boron thani kaisa swrwngmung hinwi nai sajak kha chini Tripura no highlight khlainai. Hwnkha khe kwbangma state tongo, kwbangma jaga tongo, tophano chini Pradhan Mantri chini haste no chini Tripura no nahorinai se aroni kaisa jaga no boroni tongmung kaham kaisa no joto no piri sai tongo. Hwnkhe amo chini am bagwi chini Narendra Modi ji, chini Honorable Prime Minister no chwng hambai ma yapharo. Hwnkha khe ang norokni bwsa se, jotoni chamri se, am bagwi norok ano sujug rwdi, norok ano ashirbad khlai di, ang norokni khorang wng bachanai, 11 Mohorni Pur constituency no chwng teibo develop o tlang thanglainai. Chwng sudu sorkari scheme manthai, khwtwng phano wngthung, omo phano wngthung, obo hai, abo hai bai simi ya. Chwng teibo bahai khe tei 20 bosor pore o para no bahai khe tlangnai, tam khlai khe tam chakungnai. Chwng o jaga o chwng tak phainai 5 bosor, 6 bosor ni bang uansuk wngya. O dadu song, yong bura song tong. Borok saimano, borok bahai wng phaimani nuk khna o para rok no. Borok si sinai, borok bwswk bwswk bahai khe twi phaikha o para no. Am bagwi chwngno yapri sethani norok se logi rwnai. Chwng sob somoi no obo hai khe achugwi nai, para ni okra chakra je netritwo tongnai, borok bai achuk laiwi nai, tamo no puila ma khlai gra nai. O para no develop khaina thangkha, tamo no puila samung nangranai. Chakri phano wngkha, jes phano wngkha, bo poribar no rwkha khai, bo poribar besi biyal kuk, amo norok se sinai, ang to siniya. So norokni madhyome se samung ma khlainai ang bo. Hai hwnwi ang kha khlaio, norok ano hamjakma rwnai, norok ano support khlainai, ano kwbang vote bai khe pass khlainai ang kha khlaio. Hwnkhe chwng obo hai khe mangno salsa din sapung to somoi maya phano wng mano, kwbangma jaga ma thangma din tongma ba. Hai phano ang adha ghonta phano wngthung, 1 ghonta phano wngthung, ang obo hai khe mangno phaio booth booth beraiwi, omo hai kheno chwng samung khlailainai. Hwnkhe je okra chakra rok samani bono twi se chwng samungno agok lainai bwskango. Hwnkhe chwng jephru phano ma naharlainai. Agami phainai 20 bosor pore chini o kami borja sokno, tamungno, chwngbo muchugo o para o college wngthung, school kotor kotor wngthung, restaurant wngthung, buini sohorni hai wngthung, jotono muchugo abo para o. Amtwi wngkha hwnkhe se chini bo auto gari phainai bo auto malkhung chaloknai bo thangsinai a jaga o, dugan rwnai bo thangsinai, bebsa khainai bo thangsinai, atwi khe se barinai bwle. Obo hai khaya sak, sikha o agoya sak, business rogo agoya sak, chwng agoya khanai. Hwnkhe chini BJP sorkar to tongo tongo rajyo o, central o bo chini BJP sorkar. Hwnkhe chwng tabok chwngno sujug ridi, TTAADC haphango bo chini BJP no sorkar tubudi, chwng three tier sorkar, easy governance. Ageo khe sao, tamo wngkha, tamo wngya, kun si sijak. TTADC haphango bo samung choloi tong, bo sorkari scheme choloi tong, amo bo sijak. Amono no chwng tabuk khe transparent government, good governance khlainai chini BJP sorkar phaikha hwnkhe. Hwnkhe ang kha khlaio, norok ano ashirbad rinai, norok ano support khlainai hwnwi ang norokni khorang wngwi samung khlainai, norokni lukuni je samung nangkukmani samung norok council bo bono kok tisai di, obono norok sagra di, chini somosya obo se kwrwi gra khu hwnkha hwnkhe abono ang puila kok tisai norokni kokno se ang bwsang sakha sinai je ang muchungmani kokno sajak glak. Ang o para kami amchaini kok samano se ang tisai kok sanai. Obo hwnwi no ang ani kok kisisa oro narwkha, norokno ang khulumung yapharinai, ano kwbang vote pass khlai di hwnwi ang koijago, hwnkhe tabuk chwng free interaction rwlainai, norok tam tam swngnai ba tam salainai, kisa masa chwng tabuk achugwi salainai, ba songothono rak rwna thangkha tam khaina nang, chwng o okra chakra rokni se chwng obo nalainai, chwng borokni, borokno swngnai, borokni thani chwng example swngna lainai, borokno chwng swrwnglainai. Okra chakra muchuk lora lainai. Hambai joto.